lamsogo. BJP yakarwi Tipra Motha bana romnai Kalai Kobai lamsogo. Bubagra ki. Bubagra ki. Utpal Debbarma ki. Utpal Debbarma ki. Sabo phai, yakhe ba nini yakrumwi bana sabo rom phai? Bo chini dophani warrior tongmani, chini block bo BJP o thangkha. Haiphano BJP o thangmani yagulo o bo realize khaikha, ha tei dophano hamjaknai, land rights, political rights, constitutional safeguard rokni bai choba khainai, BJP o thangwi, BJP o tongwi abo bo chaya bo realize khaikha. Aboni bagwi bo haino hai kisa kiphil phai phiyokha. Bo se bo logi voter da tong? Voter. Bini logi kebo voter logi tubui da? Bini entire VC se bini voter. Nai, borok na Bikas Montri ni yak romwi nwng BJP bana romkha. Bo pherlaimungo nwng taisa oro ma phaiyokha. Hambai belai kheno media person ni simi kunu pherlaimung kwrwi. Ani uansukmani hwnkha hwnkhe sudu haphango tai kisa kisa analysis khainai chawa rwnai ang thango. Haiphano ang aini chini tribal welfare borom gwnang minister, bono bo ang chaya hinwi khaya. Bono bo ang, bono bo nakar sano. Actually, ang bubagra bai thwi bai kwrwngja. Ben ani mokol ni kwlaio, ang ah jagao soito khai tong maya. Men hwnkha khe borokno kunu bir bongni against ang kok sana thangya. Men ang bubagra twi se koi kabo, ang obono nugwi ang thwi hai. Ang news khainai borok hor 10ta 11ta khlai. Tei bo sahano uansugwi ang kaisa back khaima phairo hai. Borokno ang nakar sano. Joto soto ang borokni against o tei bono hamya hinwi saya. Aro corruption hinwi bo saya. Borok chalaio nwnglaio hinwi bo saya. Borok kunu takhuk bai takhuk sinilaiya, bolaio hinwi bo ang abo bo sana thangya do. Sudu matro ang bubagrani maya jal bai ang kaisa back khaima phaimani obo se ani reason khai. Tei kunu reason kwrwi. Belai no media person rokno hambai. Kunu news bo apni song bari ri sanani kok ya. Mo kok no kubui no sadi khai di. And jotono jotono hambai. Bubagrani muktwi nukma bai nini khao tikoliya? Tiki ang no bahai.